CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni April shata 15 ya laban bat masum ya shani re, Jinghpaw shata ra ta si ai shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, htunghking ajet amyu shatsat lamang hte buga shiga, hpang shatu e yung e shawang hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 3 daw kaji 16 kaw nna 21 hta na rai nga ai. Karai Kasang gaw mungkan ga hpe tara jeyang dawdan na matu, shi a kasha hpe shangun dat ai n rai. Shi a marang e hkye hkrang la ai hkrum lu na matu shangun dat ai rai nga ai. Shi hpe kamsham ai wa gaw tara jeyang dawdan ai hkrum na n rai. N kam n sham ai chyawm gaw, ya e pyi, tara dawdan ai hkrum nga ai. Kaning rai nme law nga yang, Karai Kasang a kasha shingtai a mying ningsang hpe n kam n sham ai majaw rai nga ai. Ndai lam gaw, tara dawdan ai lam rai nga ai. Dai nhtoi gaw mungkan ga de shang sai rai timung, dinghta masha ni gaw n shawp ai bungli ni galaw ai a majaw, shanhte gaw nhtoi hta nsin hpe grau ra sharawng ma ai. N shawp n kap ai lam galaw ai wa gaw, nhtoi hpe n dawng n yawt nga ai. Tinang a amu n dawdan na matu, nhtoi de n sit sa ai re. Tengman ai hta nga pra sa wa ai wa chyawm gaw, tinang galaw ai amu ni Karai Kasang hta galaw gun hpai ai hpe dawdan u ga nga, dai nhtoi de sit sa wa ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, shawng ningnan rai nga ai, Madu Yesu a hpang hkan ai Hkristan ni rai nga ai kasa ni hte shanhte a hpang hkan ai ni a prat gaw, makam masham a majaw grai chyam dinglik hkam ra ma ai. Rai tim, shanhte a makam masham gaw shanhte hpe myit n taw shangun ai hta sha n-ga, grau nna pyi ngang kang wa ma ai. Arawng aya lu ai ni gade mi ninghkap rim jep da ai rai timung, shanhte gaw hkring mat ai lam n nga, grau hkaw tsun ai, tsi shamai ai lam ni hpe grau grau magrau grang ngang kang ai, ap nawng daw jau ai a majaw, nawku hpung gaw dai ni du hkra agrin nga ai. Madu Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe ap nawng ai du hkra, shinggyim masha ni hpe tsawra nga ai. Yawhan a laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta, ndai chyum mungga daw gaw kamsham ai ni law malawng ra sharawng ai ga si rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga a namnak mung rai nga ai. Karai Kasang a anhte shinggyim masha ni a ntsa tawn da ai tsawra myit hpe maram yu nga ga yang, Hkristu a wudang hpe yu mada nna pyi ram la nga ai. Shi a sai kahte mi pyi n nga mat hkra ru kau ai kaw du hkra re ai tsawra myit hpe kasa ni ap nawng sakse hkam sai rai. Shing rai, anhte yawng mung tengman ai lam rai nga ai Madu Karai Kasang shi a tsawra ai myit hpe shani shagu sakse hkam hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, htunghking ajet amyu shatsat lamang hpe hkap madat la nga ga. tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na htunghking ajet amyu shazet lamang hta e, gumchying gumsa ngu ai ga baw de seng nna, karan kachyan ya mayu ai. Gumchying gumsa ngu ai gaw, wunpawng sha ni a ningpawt ninghpang mung masa ladat lailen a mying rai nga ai. Dai mung masa a hpang gaw, paw pru wa ai mung masa ni gaw, gumlau mung masa hte gumrawng gumtsa mung masa rai nga ai. Gumchying gumsa hpe garai n tsun yang, gumlau mung masa hte gumrawng gumtsa mung masa yan hpe e shawng tsun ga nga yang, gumchying gumsa gumlau, gumrawng gumtsa ngu nna tsun ai rai timung, mung masa hpan amyu masum hkrak sha masat jahkrat da ai lam n nga nga ai. Tsun yu ai lam gaw, gumlau mung masa gaw gara hku kaning re ai, gumrawng gumtsa mung masa gaw gara hku re ai, gumchying gumsa gaw gara hku ngu nna, hkrang chyasi madun na n mai nga ai. Hpa majaw n mai ai nga yang, dai mung masa hpe e woi awn ai ningbaw ni hta hkan nna shai hkat wa ai lam nga ai. Gumlau gumsa lang ai ni kaw, rai timung, masha yawng e kam ram ai atsam marai rawng ai ningbaw ningla nga ai rai yang, dai wa a ga hpe yawng ni madat mara mayu ma ai rai nna, dai wa tsun ai hpe sha jawm hkan galaw ai lam ni byin ai rai nna, gumchying gumsa lai zawn zawn byin wa nga ai. Gumchying gumsa masa lang ai ni kaw rai timung, du tai ai wa, kam n ram, kaga salang ni gaw kungzat re ai shara kaw rai jang, gumlau mung masa zawn zawn, gumrawng gumtsa mung masa zawn byin nga ai. Gumrawng gumtsa mung masa kaw mung, gumlau mung masa de n hkyeng ai shara ni nga ai hte maren, gumchying gumsa maga de shanang ai shara ni mung nga nga ai. Shing rai, lahta e tsun ai zawn, mung masa ladat masum hpe san san masat madun na matu n mai byin ai rai nna, ntsa lam masa hpe sha anhte tsun lu nga ga ai. Langai, gumchying gumsa hpe yu yu ga nga yang, gumchying gumsa mung masa ngu ai gaw, mungkan ga hpe hpan tawn da ai wa e mungdan shing n rai, shinggyim masha hpe e up hkang na tingnyang san da ya nga ai. Dai tingnyang kaw dung ai wa gaw, dai tingnyang hpe e san da ai wa a yaw shada ra shawng ai hku up hkang ra na rai nga ai. Rai timung, dai tingnyang hta kadai dung na ngu ai hpe gaw, shi n san da ya sai. Kadai mi dung yang dung, tingnyang madu a myit ra ai hku up hkang ra na sha re. Dai up hkang tingnyang shing n rai, darum magam tingnyang kaw dung ai wa gaw, dai tingnyang san da ya ai wa hpe chye ai rai timung, n chye ai rai timung, dai wa a yaw shada ai hku up hkang ra ai. Wunpawng sha ni a gumchying gumsa mung masa majun hta nga yang, nga pra hte shinggyim masha gaw, chyanun yan woi shun e shangai sai. Dai nga yang, nga pra hpe e up hkang na matu, shinggyim masha hpe mung shaprat nu ai. Shawng shaprat ai shinggyim masha hpe e ninggawn wa magam ngu nna shamying ai. Ninggawn wa magam gaw, Karai Kasang hpan da ai mungkan ga, shi a lata kaw rai sai hte maren, shi a hpang e nga pra sa wa na, shinggyim masha ni nga manu na matu, bum hte layang hka shi hka wam, hka shi hka nu ni hpe mung jahtup da nu ai. Hpang jahtum e, hka nu kaba ni hta shinggyim masha ni e n lu rap na rai nna, mali ninggawn hkrai wa chya sai. Ninggawn hkrai wa garai n ngut lu yang, kanu yan kawa si ai, dum nta de kanu yan kawa n nga mat sai, kanu yan kawa hpe e hkrap let marawn shaga ai shaloi, kanu yan kawa mung ga gaw naw htan ai. Dai majaw, hkyinghtawng hte ahkaw ahkang hpyi sai. Hkyinghtawng hku nna lamu ga nga yang, nga pra hpe madu na hkyinghtawng jaw dat ai. Ahkaw ahkang hku nna gaw, kaga shinggyim masha hte kahpu kanau ni hte nga yawng nga pra hpe up hkang na ahkaw ahkang jaw dat ai. Up hkang na ahkaw ahkang jaw ai nga timung, shi ra ai hku up hkang na matu n rai nga ai. Dai ahkaw ahkang jaw ai wa a yaw shada ra shawng ai hku up hkang ra ai. Dai gaw Wunpawng sha ni a ningpawt ninghpang up hkang masa rai sai. Dai hpe e gumchying gumsa mung masa ngu nna tsun ai. Gumchying gumsa ngu ai gaw, shalat la ai n re ai sha, nga nga chyalu, chyingring chyalu, ningsa chyalu mung masa hpe tsun ai. Myu myi tsun ga nga yang, shinggyim masha ni pyi garai n nga shi ai kaw na, Karai Kasang a yaw shada da ai daru magang mung masa hpe tsun ai. Dai mung masa hpe lang nna nga pra sa wa ai shaloi, dai ningpawt ninghpang mung masa a lam yan kaw na, mung masa hpe lang ai ni kaw hkan nna, numshe shang lam yit mat ai lam ni nga wa sai. Dai zawn rai, lam yit mat wa ai hpe up hkang ai ni hku nna n dum ai rai timung, up hkang hkam ai ni n ra shawng ai hte, n hkam lu ai lam ni nga wa ai. Dai zawn byin ai shaloi gaw, shinggyim masha sha n rai, nga yawng nga pra hpun kawa dusat dumyeng du hkra hkam sha wa ai. Lahkawng, gumlau mung masa hpe yu ga nga yang, lahta na zawn byin wa ai shaloi, up hkang hkam ai masha tsang ni hku nna n dang hkam wa sai hte maren, daru magang lang ai ni hpe gumlang malan kau ai lam nga wa ai. Gumlau ngu ai ga gaw, manu dan ai lam, manu shadan da ai lam ni hpe e jahpoi, manu shagrit kau ai ni hpe tsun ai. Hpa majaw nga yang, dai manu dan ai lam a majaw, tinang hpe akyu n jaw ai sha, machyi shangun ai lam ni a majaw, dai manu dan ai, hkyi hkam ai hpe e manu shayawm kau ra ai lam rai nga ai. Hkawhkam ngu ai ni manu dan ai teng ai rai timung, hkawhkam ni a majaw mung shawa ni machyi ai lam nga wa jang, hkawhkam hpe shayawm kau ra ai. Gumchying gumsa du ngu ai gaw manu grai dan ai, rai timung, shanhte a majaw mung masha ni hten za wa ai rai yang, gumchying gumsa du ni hpe jahpoi kau ra ai, gumlau kau ra ai, matut nna manu shadan da jang, matut nna hten za mat na rai nga ai. Shing rai ningbaw hpe shamat kau ai, shinggyim wuhpawng hpajang shalat la ra ai. Dai re ai rai timung, shinggyim masha gaw wuhpu wuhpawng hte nga ra ai rai nna, ningbaw mat jang, manghkang ningnan bai pru wa ai. Masum, gumrawng gumtsa mung masa hpe bai yu yu ai shaloi, shinggyim wuhpawng hpe e woi awn na ningbaw mat mat ai manghkang a majaw, shinggyim masha wuhpawng ningnan bai shalat la ra sai. Rai timung, shawng na ningbaw ningla masa hpe mung naw hkrit nga ma ai. Dai majaw, gumhpawn ningbaw masa hpe e gin la nga ma ai. Dai masa hta ningbaw law law nga ai mung masa rai nga ai. Dai hpe gumrawng gumtsa mung masa ngu nna tsun ai. Rawng ngu ai ga gaw law law nga taw ai hpe tsun ai. Nta magaw lapa ni n lawm ai sha, shadaw kaman jun marawng da ai ngu tsun mai ai. Shadaw law law tu taw ai hpe tsun ai. Yi kaw ninghkyi ni marawng nga ai ngu nna tsun ai shaloi, yi kaw ninghkyi law law tu taw ai hpe tsun ai. Gumtsa ngu ai mung, latsa nga ai hpe tsun ai. Rai timung, latsa tup hpe tsun mayu ai n rai, law law nga mai ai hpe tsun ai. Dai law law ni a ntsa gaw kaga n nga sai. Dai hpe gumrawng gumtsa mung masa ngu nna tsun ai. Shing rai, anhte loi ai hku chye na na lam ni gaw, gumlawng masa ngu ai mung masha ni yawng myit mang langai sha, myit jasat langai sha, kahkying gumdin ai mung shawa n-gun ra ai. Dai gaw gumlau kaw na lu ai hpaji rai nga ai. Ningbaw ningla law law, mung masa hpung law law, shada shingjawng, nanhte hpung kaja ai hta, anhte hpung grau kaja, mai kaja shingjawng, hpaji ladat shingjawng, galu kaba chye chyang shingjawng ai gaw, gumrawng gumtsa a akyu rai na sai. Mung shawa n-gun, mung masa hpung law law ni a n-gun ni gaw, dai mungdan hte dai mung masha a matu bandung shadaw langai, akyu ara langai sha jawm hkam sha na hku rai yang, dai gaw gumchying gumsa kaw nna n-gun rai na sai, ngu na, Jinghpaw a hkap la hkan tsa shatup lam ngu ai laika buk hta ka tawn da hpe hti garan dat let, ndai bat na htunghking lamang hpe ndai gaw naw jahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Deacon shatai poi galaw ai shiga. CW Jau Ginwang Saint Patrick Nawku Jawng Wang hta lai wa sai April shata 9 ya, ban bat 4 ya jahpawt hkying 8 ten hta Myitkyina Sasana Sagu Rem wa Wa Sha Daw John Mungawn La Sam a lata hta Ginwa Up Wa Jau Doctor Peter Hka Awng Tu woi awn let, Wa Jau ni, wuhpung wuhpawng shagu na mama ni, brother ni, tara hkaw sha sha num ni hte hpung myit su kanu kawa ni law law shang lawm let, Shata Pru Jau Ginwang hta shanu nga ai Salang Yawhan Nawbu Naw Awng hte Jan Teresa Mai Ji Kaw Awn, Jan Lucia Hpawi Hkawn Tawng ni a kasha, Brother Paul Nawbu Tu Hkum, Shata Pru Jau Ginwang hta shanu nga ai Salang Luka Maji Zauba hte Jan Teresa Satang Lumlan Yan a kasha, Brother Peter Maji Zau Jun Tu, Seng Tawng Jau Ginwang Zamga mare kaw shanu nga ai Salang Dawi Lazum Tulum hte Jan Cecilia Gang Lu Yan a kasha, Brother John Lazum Seng Awng ni hpe Myitkyina Sara Daw Sasana Sagu Rem wa, Wa Sha Daw John Mungawn La Sam a lata hta deacon aya hkam la ai misa hkungga hpe galaw la lu saga ai rai nga ai. Ndai misa hkungga rai n galaw shi yang, Wa Sha Daw kaw nna chyoi pra ai hkum sin gawknu hpe shawng hpaw shaman ai lamang hpe mung galaw la lu sai rai nga ai. Yan a zawn, deacon shatai misa hkungga lamang hpe shawng de Shata Pru Jau Ginwang hta kalang mi mung n galaw yu ga shi ai rai nna, yan a zawn galaw ai a marang e, Shata Pru Jau Ginwang kata nga ai ramma ni yawng yu n-gun lu la u ga, ngu yaw shada let galaw ai re lam, Ginwa Up Wa Jau Peter Doctor Hka Awng Tu hkaw tsun lai wa sai hte, Yan ai zawn poi lamang byin tai wa hkra, woi awn ya sai nawku hpung masha ni yawng hpe nachying wa chyeju dum ai lam tsun shana lai wa sai. Deacon aya hkam la sai, Deacon Paul Nobu Tukhum gaw, Personal Secretary of Bishop, Myitkyina lit hkam sara daw a amu madu magam hpe gun hpai sa wa na, Deacon Peter Maji Zau Jun Du gaw, Danai Jau Ginwang, Aw Jau Peter Labu Naw San hpe krum shingtau sa wa na, Deacon John Lazum Seng Awng gaw, shata pru jau tai dat kasu tau jawng hta makam masham wenyi lam yan hte seng ai lam ni hpe yu woi awn sa na matu, lit shatsam da hkrum sai rai nga ai. Matut nna, jau prat 50 ning hpring Jubli chyeju dum poi galaw ai shiga. Lai wa sai April shata 10 ya, laban bat 5 ya, jahpawt hkying 8 ten hta, Myitkyina Sara Daw Sasana, Myitkyina Jau Ginwang, Takung Sanpya, Singkha Pare Nawku Jawng Wang hta, Wa Jau Kaba Peter Malang Nawng Maw a jau prat 50 ning hpring chyeju dum misa hkungga hpe galaw la lu sai rai nga ai. Wa Jau Kaba Peter Malang Nawng Maw a jau prat 50 ning hpring chyeju dum poi misa hta Wa Sara Daw John Mangawn La Sam, Wa Sara Daw Francis Daw Tang, Wa Jau ni, uhpung uhpawng shagu na mama ni, brother ni, tara hkaw sara, sara num ni, hpung masha ni, law law wa shang lawm let kabu gara ai hte galaw la lu sai. Wa Jau Kaba Peter Malang Nawng Maw gaw, Salang Yawsep Malang Seng hte Jan Teresa Maran Nang Koi yan a kasha rai nga ai. Wa Jau Kaba Peter Malang Nawng Maw hte Wa Jau Kaba Joseph Labang Tu yan gaw, lai wa sai 1976 ning April shata 4 ya shani, Myitkyina Sang Kalumban Cathedral Nawku Jawng Wang hta, Wa Sara Daw Kaba Paul Zinghtung Grawng a lata hta shawng ningnan jau aya hkam la lai wa sai rai nga ai. Wa Jau Kaba Peter Malang Nawng Maw gaw, Zaiwa myu sha ni hta na shawng ningnan jau aya hpe hkam la ai jau mung rai nga ai. Wa Jau Kaba Peter Malang Nawng Maw gaw, Myitkyina Sang Kalumban Minor Jau Tai Jawng Kaji, Diocesan Bursar Myitkyina, Mogaung Jau Ginwang Up, Danai Jau Ginwang Up, Shata Pru Jau Tai Dat Kasu Tau Jawng, Tanghpre Jau Ginwang Up, Shata Pru Jau Ginwang Up hte ya Myitkyina Jau Ginwang Ningtau Ginwang Up magam ni hpe gun hpai wa ai wa rai nga ai. Matut nna matsan dum lama ai Madu Yesu a laban Divine Mercy poi galaw ai lam. Lai wa sai April shata 12 ya laban shani jahpawt hkying 8 ten hta, Myitkyina Jau Ginwang, Dukahtawng Lawk, San Joseph Nawku Jawng hta matsan dum lama ai Madu Yesu a laban Divine Mercy poi hpe ngwipyaw hkik hkam awng dang ai hku galaw la lu sai. Ndai Madu Yesu a matsan dum lama ai kyu hpyi ai uhpung kaji byin tai wa ai lam gaw, lai wa sai, 2009 ning October shata praw 1 ya shani, Tanghpre Nawku Jawng a 50 ning hpring Jubli poi shani hta, Jan Maria Nkau Bawk Nan gaw, shi a myit ru myit tsang yawn hkyen ai mayak mahkak lam ni kaw nna lawt lu na matu, yaw shada let, Rosary daw hkun hti kyu hpyi ap nawng la ai aten kaw nna, myit n-gun atsam bai lu la ai hte, shi a dum nta du kahtawng de bai du wa ai shaloi, Madu Yesu a n-gun jaw ai lam ni hpe shi hkan lang hkan sa galaw ai, nawku jawng de sa ai, 6 ya shani hkan rai yang, nawku jawng jahtan seng san pan ai lam ni hpe sa ap nawng daw jau galaw ai. Ngut ai hpang, numhpung ni mung yat yat shi hpe karum sa lawm wa ai. Dai kaw na, shanhte gaw, kyu hpyi la ga, yat yat e chyoi pra hkum sin la ga, ngu ai dau hte dau, Karai Kasang myit shahtoi ya ai hte hpang jahtum e gaw, shanhte ni chyoi pra hkum sin akyu hpyi re hpe rau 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 jawm galaw wa ai. Shing rai, Madu Yesu a matsan dum lama akyu hpyi hpung hta shang lawm ai du kahtawng nu num hpung ni, chyoi pra hkum sin ai lamang hpe galaw ai gaw, dai ning rai yang, 17 ning lang hpring sai lam hpe chye lu ai. Ndai matsan dum lama ai Madu Yesu a kyu hpyi hpung kaji ni gaw, shani shagu hkying 3 aten hta, hkying hkum mi chyoi pra hkum sin ai lamang hpe n hprai ai sha dai ni du hkra galaw ai rai nga ai. Dai ning mung lai wa sai, chyoi pra ai laban bat 5 ya shani kaw nna, April shata 11 ya shani, bat 6 ya shani du hkra, chyoi pra ai hkum sin akyu hpyi ai novena hpe 9 ya tup galaw la lu sai hpe sakse hkam nga ai. 2005 ning 2006 ning laman hta shani shagu chyoi pra ai hkum sin akyu hpyi shang lawm ai ni kaw nna, hta mahkawng la lu ai alu gumhpraw lap 675,500 tup hpe Myitkyina mung shawa tsi rung kaba hte du kahtawng lawk kata na machyi makaw laja lana yak hkak hkrum nga ai dum nta masha ni hpang de, ndai alu ja gumhpraw ni hpe sa du garan kachyan karum madi shadaw ya sai lam, nawku hpung a kabu mai shiga ni hpe tsun galen ya let ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi Dau Nan mahkawn da ai, Bai Wa Shangun Rit Man Maw ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Myitkyina Shadaw Ginwang Mukawng Jau Aseng, Namsheng mare kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw Pangwa ginra de du nga ai, Madalena Lasang Hkawnra kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, 2025 ning hta e RVA de matut mahkai n-gun jaw hpaji jaw laika ka bang ai, nambat 1 kaw nna nambat 10 du hkra lu mat wa sai ni hpe shakawn shagrau dat ai hte, RVA de galoi mung laika n ka yu shi ai ni mung, ka bang lu hkra shakut ga ngu, n-gun jaw let saw shaga dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Deng Lasai 5 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yeimyaw kaw nna, anhte a mungbaw buga na nawku hpung masha ni hte, ya ten hta mungbaw nawku jawng kaw shanu nga ai mama ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit mang ai lam hta Wa Karai Kasang shaman ya nga u ga ngu, ngai du nga shara kaw na marit myit dum let, akyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamune kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Tamune ginwang daw kata hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung Komiti magam gun myit rum ni yawng, myit n daw n hten ai sha, jawm gun hpai shakut lu na matu, myit rum manang ni yawng, myit ngwi simsa ba hkwe hkap madat la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shizet Hpung Lawk 4 hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta myu hte mungdan a matu, shawng lam ginra hta majan gasat nga ai, myu tsaw mung tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bausi makaw maga ya nna, ngwipyaw hkam kaja, shim lum awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga hte, majan gasat let n nga masai, share shagan ni a wenyi ni yawng mung, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta, ban sa ning ngai nga lu mu ga matu, laksan myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai hte, ngam nga ai, ningrum ningtau jan kasha ni, dum nta masha ni yawng, myit shalan shabran ai chyeju Karai Kasang Wa kaw na hkam la lu mu ga matu, akyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Bernadette Lasing Htu Ting hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Bai Wa Shangun Rit Man Maw ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Na salang hta man maw, na bawnu hta man maw, na aprat hta man maw, dai hpe sha madung tawn magam lit ndai, jin yang she, man maw hpe lu yang she, nye a man hta kalang bai, tsawra ai ngu tsun na nga, ngai la nga ai, ladaw re le, hpa rai na me ngai hpe, kau da gwi ai rai. Lui yawng hka nu hkyet sai, shagan langai run sai, kraw hta ngai yawn ai, hpa mung n nga sai, yawng hta nang grau atsam rawng ai, yawng hta nang grau magrau gang ai, na lit hpe nang teng sha, gun hpai ap nawng sai, grai arawng la, arawng la ai. hkrak htum shi rai nngai hkra. Chyeju hte karum nga re le. Manmaw e. Nye tsawra hpe, nye makau hta jahkring mi sha, bai wa shangun rit Manmaw e. Nye tsawra hpe, tsawra ai hka hpe ngai shawng tsun na, tsawra myit hte a hkung nga na, nye a prat hta shinglawm yang n mai ai, nye a prat hta ahkyak htum shi rai nngai hkra. Chyeju hte karum nga re le. Ga sadi dung le, myu hte mungdan a matu, a nawng masai, nye a tsawra hpe, myit hkraw kata na ngai hkungga jaw ai, myit hkraw kata na ngai hkungga jaw ai. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-45-51-5477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.